Tin kisimor maincór dhaottú zen kela erile ocubida nái. Nobuzó? Duniyair maze manúic ódun tin kisimor asé, maiyafuaindólla. Hodún buri marha beçain. Buri marha beçain hoddé honnúa? Fuaye kela ainné de bazarottú halla? Mató na ze, malla. Maye kela háile ki nái? Ocubida nái. Maiyafuare Kutufalongottú balu bali ainné de halla? Namate. Tóile e zamair dhaottú de maiyafua neçe guná óibo né? Kiyá? Mammaye kela, fuaye kela ainné de halla? Malla. Nobuzó, babaye futuni mare ainné de balu balittú halla, añálla. Ei zaba añár dhae añár bou neçile, añár bou añálla matile guná óibo né? Maye kela háile zen ocubida nái. Nobuzó, maiyafualla morotfua zibálla ainné íbaye matile ocubida nái. Buriye kela háiye fán. Nobuzó falla ze? E beçalla maiyafua ki gorí matibo? Mati faribo. Aggúa mati faribo, honnúa fare na? Ar hodún bilai mara asé. Ki asé? Bilai mara, bilaiye zen ki no há? Mató na ze? Kela no há. Asé né? Kela zen bilaiye no há, éilla hodún bura foroc ói giyé de bura manúic asé. Nobuzó, 80, 90, 100 baraiyé, dat tat fori zuon ói giyói, sul tul faki bekkín semai dhol ói giyói, laçi sára añçi no fare. Nobuzó falla ze, híba bát eri fanot de sabai no dile hái no fare. Hap, pap, pap gorí de. Híba aijja more na háilla more biccá nái. Honikka mela tela gorér buli hoilé manúic hodún juan gorí ikká zargói né giya, híbar honó no dhakiya, híba hí zagói ikká. Tui tará hoódde iman zattará dada hoçé zodde, hó tuáñra hoçé zodde, hoódde añára ita bakka zodde, añí zodde, tuáñra dhaikké né, hoódde hán moribó. E soda. Ze burare dhaikké né no dhake, no sine manúic dile zagói, íba fótora bura ói giyói, í zeilla, éilla manúic íbare foriyad zeribo uggúa lagai dile íbaye goríbo né? Namate ba? Namate? Íbare hóraf nozore saibo né? No saibo. Íba ki bilai? Bilai zen ki no há? Kela no há, bura yó maiyafuain no há. Íbaye maiyafuain no sine, éilla buralla maiyafua mati faribo, éilla buralla. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال والنساء. Allah Kuran Córifot koi din, abar saf asé noóile buzá loi zo. Héilla bura maincór loi maiyafuain ki gorí faribo? Héilla hodún bura asé honnúa, buri mori giyé de 4 bosór ór. Íba aijjó mon keñsa asé ene. Maiyafuain deile háraf óiya rastar dhákottu zunga zuni íba asóror baade yián ene fana hái boi zade, dada eçé ki? Ki hoó de ene boiccí deri? Kiyólla eçé boiccó de, en hoilé in no hoó. Ene fana háito boiccí deri en hoó né, kintu asóror baade meçam ódun intu garit uçé gudun saá de íba. Íba bura né naki? Bura óiye de asá, mon keñsa né no keñsa? Mon keñsa burar muúntu maiyafua zai faribó né? Íba bilai no. Íba bilai no. Ar uggúa asé fua. Ze fuaye kela no sine, íbar muúntu kela eri fare, thík né? Éilla hodún manúic asé, zuúne maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Mesal gura fua. 3 bosóijja, 4 bosóijja morotfuain sine ki no sine? Maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Gura fuaye zin kela kiyólla banaiyé no sine. Gura fuain hodún adúne maiyafuain kiyólla banaiyé no sine. Éilla gura fuaindór loi yó hon mati faribó? Maiyafuain mati faribó. Maiyafua bilailló mati faribó, no buzó burilló mati faribó, gura fualló mati faribó, no buzó Allah zeilla kela, burilla aníle ocubida, burir muúntu óile ocubida nái, no buzó bilair muúntu óile ocubida nái, gura fuar muúntu óile ocubida nái, maiyafua zibare zalla ainné ibar muúntu gile ocubida nái, zeilla bura maincór muúntu gile ocubida nái, gura fuaindór muúntu gile ocubida nái. Yar fore meçame saror fuañti ek sátit goliyóre, no buzó Allah de sáti óiye de ekkán, itarar át óiye de hoán? Sáti hoán? Át sairgán. Meçamot diyan? Namatowa. Sarot diyan. Itar ekkán sáti dóijje, uibar ekkán sáti dóijje. Yát hoán giyói? Sáti duniyai mili hoán dóijje diya? Diya át hoán giyói? Ar hoán asé? Itar ekkán dide maiya, meçamor hañdot, ibar ekkán dide itar hañdot. Dunúzone ek sáti loi háñdor maze át di boloke boloke zai, hoódde letrin faiyó né? Thukin faiyó né? En hoódde un no buzó Allah, buri né náki bilai náki gura fua? Buri yó no, bilai yó no, gura fua yó no. Thík né bethík? Un loi mati faribá né? Un loi mati no faribá. Aijja añárar decót mater né? Maton né? Matonor dara hórabi beci ór né hom ór? Ín no hoóide thaim giyé de tolla.